bà chân xuống đây nè thằng ngọc nia thằng này đi dương bình to sna đại ở sau sau thay mùi tiết cứ rương để chua giọt bà play công ty sna đại ở sau sau muốn muốn đại dương sạch xa chia lòng luôn bà tại thằng này đi dương nhưng sạch xa phục hiệp rương là khao mình bắt đầu và con nát thằng ngọc nia thua ban sạch xa rương để chua giọt hai cái thua đập nè đập chim riêng là con là sạch rừng để chui giọt để pin để miền cầm thì chìm sẽ pin miền bị thị bồn xinh xinh bà nẹt đào micro cột chui chặt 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 rừng để chui giọt nè nè Cô đó chơi riêng bà nẹt đào rin cho muốn sống nhưng ao chuyện rừng đừng việc việc sầm khăn nơi riêng gặp ai luôn chứ cô đó. bà đi dừng nơi chăm thôi là ngày vẹn đại để chu mẹ cột chiến chỉ mùi chấm tiêu sài nữa bà này xong tràn ở cái này dùng chiến về xong rồi chẳng tìm mũi ca bằng hành ạt bọt ca bằng hành ạt bọt này đừng để chu giọt chấm nón chướng cứ rương để chu giọt bà rương nít nhận đi bốn ban giờ một tụ ong mà đã chi chấm nón chướng và phúc cứ nhận đi bốn khmai rương nít đi bốn đòi lục ti chỉ hụt bà ประเภทจีอัตบัตละครภาษาหรือก็หายิงทานี่หาทานเนตกะอสสนะจีอสสประเภทละครจลนาคามระนิยมเนี่ยนิปุนคือนิปุนดอยลูกตีจิฮูดบ่ายายปีลูกตีจิฮูดนั้นกรุหลักประวัติก่อติลูกตีจิฮูดคือจีกุลเนี่ยได้ยิงหายทากดโจจัดหกสระนะនៅពេលដែលគាត់តាក់តែងស្នាដៃអក្សរសិល្ប៍គាត់តែងទៅហូបស្រានៅពេលដែលគាត់ហូបស្រាទៅគាត់ពិតថាខួរក្បាលគាត់នឹងស្លាស់ល្អគាត់នឹកឃើញនៅបរោលនៅដំណើររឿងនឹងបានល្អអញ្ចឹងបើគាត់មិនពិសាស្រាទេគាត់សរសេររឿងអត់ចេញទេដល់ចុងក្រោយគាត់មានជំងឺថ្លើមពីព្រោះអ្នកហូបស្រាច្រើនច្រើនតែប្រឈមមុខនឹងជំងឺថ្លើមគាត់ទៅព្យាបាលអស់ស្រុកគេណាណាដូចជាដល់ទៅបារាំងគ្រូពេទ្យបារាំងគាត់ឲ្យតមស្រាមកឲ្យផឹកស្រាណាគាត់នៅតែឆ្លៀតផឹកស្រាបានទៀតហ្នឹងហើយគាត់ញីណាបាទអញ្ចឹងទេស្នាដៃលោកទីជហ៊ូតភិកច្រើនគឺប្រភេទរឿងខោនហើយយើងដឹងហើយអ្នកផឹកគាត់ពេលតែគាត់ផឹកស្រាទៅគាត់និយាយកាយវិការគាត់និយាយពាក្យសម្ដីឬកាយវិការអីគឺមិនខុសពីឈុតឆាកនៃរឿងខោនទេណាហ្នឹងហើយហើយសាច់រឿងគាត់មួយមួយដែលតាក់តែងឡើងភាគច្រើនគឺទទួលបានការនិយមពេញចិត្តច្រើនបាទមានរឿងក្បូនជីវិតដែរការកំណត់តែងរឿងតែងនៅថ្ងៃទី28ខែធ្នូឆ្នាំ1983អញ្ចឹងបងប្អូនចាំថ្ងៃចាំតែឆ្នាំ1983ណាការបោះពុម្ពនៅពេលដែលគាត់តែងហ្នឹងមិនត្រូវបានបោះពុម្ពភ្លាមទេពីព្រោះរឿងហ្នឹងត្រូវបានគេយកទៅចាក់នៅវិទ្យុជាតិណាហ្នឹងហើយគេយកទៅចាក់នៅវិទ្យុជាតិជាឈុតឆាកផ្សាយនៅក្នុងវិទ្យុជាតិអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងទៅស្នាដៃនឹងមិនត្រូវបានបោះពុម្ពឬក៏ផ្សាយចេញទេហើយក្រោយមកនៅឆ្នាំ2002នេះទើបសាស្ត្រាចារ្យនុតវភ័ក្រនឹងដែលគាត់បរៀននៅវិទ្យាល័យនិតយ៉ងនៅខេត្តបាត់ដំបងនឹងគាត់បានប្រមូលចងក្រងវានឹងទៅជាសិភៅដែលមានការបោះពុម្ពផ្សាយចេញមកអញ្ចឹងស្នាដៃនឹងខុសពីស្នាដៃផ្សេងផ្សេងដែលមានឆ្នាំបោះពុម្ពបន្ទាប់ពីការតាក់តែងចប់ហើយណាហ្នឹងហើយតកតងព្រឹត្តិការណ៍សង្គមបរិយាកាសការប្រវត្តិរឿងនឹងគឺបង្ហាញអំពីតថភាពសង្គមណាតថភាពសង្គមក្នុងរជ្ជកាលព្រះបាទជ័យជេដ្ឋាទី1គឺឆ្នាំ1574ដល់ឆ្នាំ1595ណាស្ថិតក្នុងចុងសម័យលង្វែកនិងដើមសម័យឧដុង្គប្រទេសមានទំនាស់សង្គ្រាមដើមរាជហើយសង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងនឹងហើយសង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងដែលកើតឡើងដោយសារការដណ្ដើមរាជរវាងបងប្អូនណានឹងហើយពូក្មួយនិងទំនាស់ជាមួយស៊ីមបាទព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់ៗគ្រូដកស្រង់ព្រឹត្តិការណ៍តែមួយ
tế hôm nay rừng để chú giót tiết tôn nâng bật ca và vật sắc xung khăn khăn đủ khẳng khóm bật sụt tha ti mùi mà bọn pram rồi chất sụt phổ mùi mà bọn pram rồi bạch sụt phổ mùi bà lãng cửa rít bằng tô bì bà bạch đà đòi khuyên bà ảnh mật cư bà xây sụ gió bùa chi mà hà ụp hẹp dù rít miên và chi bà phép khlắng miên chi bà phép khlắng miên này tha miên phụ mần trây thông thông nên không phải bồng bị chụp riêng khi sẽ cứ cầm mấy tổ tiền lại những miền ca sơn lan bên chợ bề xây sổ gió bồ nè này ngày bị bồ phải ăn chỉ sắt đây chỉ sắt đây miền côn sập bạt không ca bồng ra kiệt ở khơi tháp bờ ông miền chia bề thiệp khang tướng bề sập hà tì mũi khai cày bị đại bờ ông cột tứ rịt sập bạt những nâng cơ thể lừa bề xây sổ gió bồ chỉ bề mật những bề ông có tê rịt sập bạt những tạo bột bọc trùng đó mà đại bộ đội bọc trùng nứng cứ bị chơi chết tha tì mùi nứng bị chôn từ tai đọc mùi bị xa thì ai lang trùng thì hai bộ tì pi cứ chơi bị nhiệt tan nứng bị chôn từ tai bộ mùi bị xa thì ai thôi chia mà hà ục ục hệ du rệt chẳng nữa mà để chẳng tới ca nứng đại phơi ai phụ trai tiếng lại ăn sập quân chết nứng miên ca bệnh bạc tì khổng mà chấm nước một tuốt cứ lục ru trên tay vì thị ở bọt và thị ở bọt cứ tiện tông sầm khai rừng chứng tụ ong sầm khăn tầm khăn lục ru ban rì chấm mối miền để chùa mía để chùa giót chấm tiêu sái nhưng máy ốc nhà prum sấy ốc nhà bị phía sai sầm rái bề chay chết đá niệm niềng nú mơn chay trồng rạ nâng tụ ong lực và chấm nôn tịt và tì cái lái miền cầm bông xoáy cầm bông hái đống đồng quế khai bù sạch tỏ chân từng ọc này sẽ đập cụ từng ọc này và rừng này kì ni dây thà kì ni dây thà nơi cầm bông xoáy và nơi cầm bông xoáy đứng miền bỏ rõ mình đấy cho mùa mìa và bỏ rõ mình đấy cho mùa mìa nâng tụ ban nghe chi ốc nhà để cho bồng rít nhé vì phải hạt sắt đòi miên cái đồng nghề thác để cho mía và để cho mía cục đồng nơi đàn cục bông xoài để cho mía còn miên sa chấm nứt mà nẹt chmo giọt đài tay tạ chi chân chít bị tách đài quạt ban rất nhiều một chín chấm không kia đài quạt trên từ phương sọc sang kềm chẳng quạt bàn rời giọt những giọt một trăm nơi chỉ mùi nứng chỉ sắc bọc quạt và để cho miên miên thiện gì đỏ sọc sát và cho một thà sàn và tại đại xa tại chỉ bốn độ bọc để cho miên chẳng quạt miên nghe chỉ chấm tiểu sài và miên nghe chỉ chấm tiểu sài và dây pi bọc mình nè nè chmua GP bọn mình nè đại ban trên từ khnông prì nè sắc xa rin sờ lơ sa chỉ cun nè nè ngày muôn ở cung kia tha khang phục cái prom từng niên bạ phụ cống cọ ban bậc ca ca bạ bảo chỉ mùi nâng về chỉ chỉ đá hai tăng khuôn anh tha chi sạch nè sạch thì chi thì riết một tha sạch sầm rải nè sạch sầm rải thì chi thì riết đại tăng ti nơi cầm buông hàng nè cầm buông hái tăng ti nơi cầm buông hái đòi bất xuất tình niệm nợ cầu tha mình ti nợ cầu nè mình ti nợ cầu và tùy cơ bây chơi chơi đá nè bây chơi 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 đá ban để chi ao để chu mía trên bằng cạp nè trên bằng cạp sạch sầm rái và để chu mía ban trên chữ băng chữ mùi sạch sầm rái trao nước cao xả bàn tay bùm từ tù bàn chơi gì thế
Vì bố tha nơi tí tăng đã đánh xâm rai tăng nơi chi tí đã bị bạ đừng thua sẵn kiếm vì bố chấm mất đại bản tí đã đánh xâm rai tăng nơi cứ miên áp tịch hiệp khá lăng đã thua đại mình được gọi là chào của khá lăng á đã thua ai đánh xâm thua ai đi chô miên hắn còn bộ bạ đừng vì bay xâm bộ rồi bỏ đánh xâm rai tôi thì vẫn còn thêm tình trời đánh xâm rai nữa bà vay ở miền độ bu đòi bắt đầy mà hà tầm ngôn thanh tịp hồ đó miền kia mũi đài sạch sầm rải và chặt bàn để chùa mía hay không khốn tay chia sầm nàng ó đài để chùa giọt nước bàn nuông khní khní tư đồng đỏ đòi tua đồng rè không cả chặt sạch sầm rải từ cắt tổ để chùa mía miền ca bị bạ chật nhạc lăng bên nú chùm tiêu sàn và chùm tiêu sàn trong niềm chi thiện chi và làm lệch tục đấy đập bê đại khơi ở đây miền tục bạc đại xa đừng có bạn ní niên có để dây cho mùi ở đây tha nâng chui đọc sai tục bọc đầy thì có tha vi chỉ rừng và tết chiệt mà đừng chỉ vì rừng tết chiệt đại niên có miền tùn tí một cả chui đại và đôi xa trầm tiêu sang đằng ông pi chả rất độc bọc đặt sầm rai đại chỉ chân dừng hai thà là một cám cho nên niên có ban rịp ổ bài mũi lên liệt cho mũi xóa mấy bà lên liệt cho mũi xóa mấy hai có tư tăng ti nư mọt cầm bông nư mọt cầm bông lụ trầy nghi lụ ả vụt xì xì bà đầm nắng này ca lên liệt ni rồi viên chấm tiêu sai nâng sạch sầm rái ban lịch lư à xâm tổ nâng để chô miếng ban lịch lư tại đó sạch sầm rái sai chấm ra trade o chẳng khăng nhé, sai chấm ra trade o chẳng khăng lưu tha chấm tiêu sai lên từ đấy, và hỏi chấm tiêu sai nơi nơi comment nhé, nơi comment sọc sạch mệt tệ, và chấm sai chấm ra quật miên mình trade chấm nết mà nhé, mua ốc nhà thịt phi, quật cọ ban ao ốc nhà thịt phi nữa, và màu sư đây nhận đăng chấm tiêu sai nhé này này vui mình tiếp chấm tiêu sai tay tay rẻ tiện chấm cô thì hiên đọc bò đặt sầm rải nhé này này tôi chỉ cá tình tình nghịch cái đây tay nhà vật cái đây tay nhà mình thiệp rẻ tiện đã phơi ao bạ phụ đặt sầm rải nữa miền ca chưa tục chật chấm cô chấm tiêu sai đòi ất miền tơ song say ở vây mùi lời chấm ốc nhà bị phía tuổi ban chia pi sẽ chấm rải nữa có ban nom crương mà đá cá trôi mau sẽ đây là đắng chấm tiêu sàn chấm tiêu sàn từ tuổi đào cái đây là tiệm mình tay vào nó chấm tiêu sàn có ban clip nhé chưa sạch chấm rải ao trôi mau ao một trôi luôn chị ở thấp ở đây để canh bị thi rịp cua cá là bọc mùi than thịt hồ bà còn đâm tam ốc nhà bị phía thứ đứa đai từ tua ban âm năng ní sai chấm rái trade o khăng nè bà sai chấm rái trade o khăng nè vì lý này ca đi chăm bị thi rip api bị tia đã bọc mùi chấm tiêu sai ban mà đỏ sai chấm rái prom tiền bạc phụ ban chương cho rùm á bà sai chấm rái chân tư từ tua chấm tục chấm tiêu sai chân tư từ tua sai chấm rái trade o bà chấm tiêu sai ban chặt ra ao đặt sầm rai sỏi sạch sầm rai trade o sỏi ra chấm tiêu sai là hốt đó rồi bằng ai khi đi từng lái có đôi khi ở miền Việt Nam từ sang say chấm pu chấm tiêu sai lái con nuông khi taxi số vân nữa hay mình tay mình nó lông xa nó có miền li năm sầm đầm đài nó bây đã bạc cụ sạch sầm rai sổ văn ná sổ văn chu có chân tới để chu miếng nâng bạc cụ bàn chân mà chập sạch sầm rai và nâng bạc cụ bạc cụ ai bạc chi chết đá cắt tốt tam cho bạc và mình dù vần màn đòi xa tay khluôn miên chung ngư krom khnông chỉ bị xếp về đặt chân để thua sân kriêm chỉ mùi sạch sầm rai nâng để chú mẹ có một bàn rụt nơi dù tế có bàn sạp tử
Bệnh chí chất đà có bàn tăng tăng để chua mẹ mà tăng tăng để chua giót ai cực trông đàn cầm bông xoay châm nu để chua mẹ nè nâng này miền tù này tì chi mê tuộc và chăm bệnh bà rộng để chì biên châm nu để chua mẹ và mình dung vào màn nơi khang tô sạc và nơi khang tô sạc nữa tay tay miền phụ bà bảo phụ chơi sập xìm nâng tay tay châu một tần triên lục lôi chữ rưu lùi và tôi đã chết lọc bàn bậc quốc bình chi ai ọc nhà chạc rây nâng ọc nhà cả là hông từ bậc rạp đáy phần tay phụng đáy bàn thật tù chụp chơi lại chân tí tôi đã chết có bàn có hàng để chú giọt nâng ai tứ bằng grab cũng chơi sập xin và bằng grab cũng chơi sập xin và nơi pel đai từ bằng grab ốc nhà cả là hỏng nâng ốc nhà chạc lấy bàn bắt đầu chỉ đồng bộ miền khác lắm rồi để chú giọt nâng quật và chắc sập tứ hay sập tứ ở tới bị cởi khăn ông rư đợt cứ đâu bị sạch bị buông nếu biết ai lúc trên tự mình gặp đồng đồng tay tay mình bàn chụp chế đòi xa phụ chơi sập xím hạ bây đôi chị đăng luôn một đăng luôn một đấy này này chân tế Predichia ba chân tế để cho giọt và có bàn sông đó. Sông những hạt thật sông đang ở nhà sập thì về mặt sắt đầm bay chặt ca thằng lừa ra mùi chùm nún và Predichia có dù lắm và ở đây chưa cho có tranh từ bậc cao phụ trợ sập xím đòi bậc quốc bình chi ao kỳ cán tuộc nơi cầm bóng xoay nơi lồng quầy hai bình chi ao cô thể hiện tình lai những bọc tiền nhé bọc tiền nơi lồng quầy đòi ao cặp xây những ốc và trà trống do một thu bậc tiền nơi penu mơn chai trong rạ và mơn chai trong rạ nâng bạc phụ khni khni mình prom thu tam bị chia tọp tí và mình prom thu tam chia tọp tí quật tha tăng bị cao bị cột mai quật máu đại miền na ốc xây chặt trong về và đại miền na ốc xây chặt trong về chân quật mình prom thu đại sầm đại quật sầm an tha đại quật sầm an tha quật miền bong xây tại quật sầm an tha quật miền bồng say cư nhận miền nhường lú và chia năm là bọc bị chia và chia chỉ bồng say bọc quật hai cỏ tai tại tu ban sầm lâu pi phụ chơi sập xin tài bị chế quật cơ tha nâng ai u chân nhom pi cầm nai nâng và tại không pi ca kết cả ba mơn chạy trong rạng để chui gió ban bị chi ở kia do mơn chạy trong rạn được bà phụ do tới sập lọt chảo đầm nắng đấy có ban bị lư plem plem từ đó nẹp miền núi và bị lư đó nẹp miền nẹp miền núi nẹp miền núi khăng khăng nè có ban tập tu sông ao bị chia nứng hai hai để chui gió ao châu mao nó cờ nè à châu mao nó cờ đồng bay xả xuống cạn tổ và tụi tôi trang được trang sáng thì chỉ có hai để chui giọt hoặc chôn màu được biết đây để chui giọt chôn mất thì chỉ mình ban nơi được khả năng sau đa ca năng tế cứ ao để chui giọt chụp nẹ mình đang nú to tôn một nè để chui giọt nâng nẹ mình đang nú ban bậc cây nè và đòi để chui giọt chọn bậc căn nẹ mình đang nú thá chia sạch trơ nơi bị cào khả năng chia đằng cư độc bị sạch nơi khả năng chụp luôn bị sầm đây nơi penu để chú chót ban đỏ bà đỏ cầm bật cúp nệm đường nú sập tới hai cọ ban và các pháp đạo bằng tây đã phải chạm can thì tin lúc tha luôn nâng vơ mộc tu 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 cõi ông pi bằng các phụ chơi sập xin rồi bà rồi co vơ tập lọt từ samor phù mình bà sừng kềm bằng cáp phụ chơi sắc sim robot để chui giọt ban thật tu chụp chỉ bà rồi kỳ thật tu ban chụp chỉ để chui giọt các ban bằng cuộn ai kỳ thư kềm hay thật nọ kềm á na
à nâng cái bẹt cái cò cái thời chư bẹt cái cò phong đã đầy phong là thạc nọc niềm nâng á nâng này hai đa chô một việc đồng vị trí viên là bày tù cà cà tốt bì bệ chìa bệ chìa mình ban chênh mơ tù để chô gió thế hai bậc quốc prap đó mình trái thá áo để chô gió vơ tờ căn cầm bông xoay cực rông cầm bông xoay đôi thông đa bình thời và để chú giót có ban vơ mơ cầm bông xoay bình một đo cầm bông xoay và một đo cầm bông xoay để chú giót ban sầm lần nè đang ngày sầm lần mưa nơi ri tương lai thì vô đào vây chơi được cung sờ co hấy nơi ri nơi đang cầm bông xoay cùng miền ở nam nè đại chỉ ti tẹt của này đo để chú giót lấy cao cầm pi chim tiêu sàn chẳng quật cụ chật bột tập bột nâng chẳng tiêu sàn dạ khlắng có bà có bằng quốc ai ốc nhà trung sầy bà ốc nhà trung sầy ní chô sầy nâng đăng chẳng tiêu sàn ốc nhà trung sầy có chô nâng đăng tựa tam mà chia ra bọn để chú giót bằng tay chẳng tiêu sàn bạc sàn bà quật tập tu đòi ca rệ tiện vì đại ốc nhà trung sầy dây ẩm phi ca sầy nâng đăng niêng ao để chui giót niêng bạn sai bà đây sầm ăn từ lời hạt phao tha để chui giót ứng bà tay tạ chi ở chân chết hiện tại nâng chi sơ là bọc đầy niêng hai co chi ba bùm ra được không tiếc bọc hiện tại chẳng niêng mình ai tu giờ chui giót ứng chi xoa mấy bạn thì bà ca chô đây là nâng chi một đong bị đòn dây niêng mày nè niêng máy niêng máy đi tới chi con sấy đồ bò à, con sấy đồ bò nhà cùng sấy đấy bàn chập chật còn tập quật giằng khăng nè nè ngày giằng khăng thử lưỡi để chui giọt bàn xa sập rai rập thực chất đây đây sai hà nữa chụp bộ để chui giọt ngay giằng hà ta xa được hiệp sai chụp bộ để chui giọt có tai để chui giọt bàn tạ để sai nè ngày mình tập tu đây sai hà nên máy tế để sạc luôn chặt tục nên máy đôi chỉ còn sấy đại phu ơi nên máy quật khó chặt chẳng khắng nên ngày hai chân từ chọn co sầm bạc luôn thì chưa chót và chưa nai nôm nên ao miên smart đây lực đó những thiệp to su rồi nên làm bầy chiết cùng kết clay nên ngày và chặt tế nên co đôi chất nên ngày là trong sầm bạc luôn còn tự bù thì đấy có tăng chất tha nâng răng băng đam bay có sang cái thầy chuyện nè chuyện là đi khá hàn và tốt đồng bè trong ca chô đây đừng đăng chấm tiêu sản để chô giót ban đi chọc ở bài mùi đòi bình chi ở kê từ lùi căm chẳng đá tiết hạ bò chấm tiêu sản căm ti mùi thịt dốc một chạ thư chi ru bụt bạc để mà có mũi nâng mũi tiết chạ thư chi ru để chùa mẹ hai đi chom bị thi bốn tư cửa so giang ở thật là thốn chun đo để chùa mẹ và để không cam bị thi ní để chùa giót các bạn chơi chấm tiêu sáng chi bị xe phòng đài ngay đi chom cam bị thi ban một đò chấm tiêu sáng các bạn chơi cho room tất tam cả chơi nhỏ bó để chùa giót nơi khăn ông bị thị bẩn chụp tiêu sai miền ca phía bao chẳng khắng đời xa tai để chui giọt ban thì chom tập tài ru put bạn mà co đừng ru đây là bọn niêng đai lầm o thì đòi bùa mía nhé chăng chăn chài nước pe đại khơi ru put bạn mà co có đôi chia xoa mây là bọn niêng chim tiêu sai ban lướt chung cung thay cùng về nút để chui giọt ban chào su chim tiêu sai thá ở lúc chúng tiêu ở sông Pê Hây và lúc chúng tiêu sông Pê Hây chúng tiêu sẽ hạ đôi chìa nhẹ và bố niêng cập bông sông Pê cứ quân bạn mà có nguồn rụp ở đây bỏ nhẹ và hãy đời niêng tha công cân tha còn liệp bồ liệp ấy chẳng là ngày chúng tiêu sẽ có để chú giót quân bà to sông nô tha ta lúc chúng tiêu đăng tết tha ta rụp quân bạn mà có nguồn đồ cù nứng phơ pì ấy bà phơ pì ấy chấm tiêu sáng có tha công tha liệp bùa mình hắn niềng mờ đằng á cả bất phơ pì chờ hay để chủ giáo sư ta chớ chớ nơi nà
chúng tiêu sáng quạt hạ thiện phá cho bố xâm nô phải thay cho bỏ để chú giọt và bên lúc chúng tiêu sáng mình đang để chú giọt có prap thà chờ nó cứ chia cắm chân đá chuẩn tí mùi bỏ lúc chúng tiêu ná bỏ kê lúc chúng tiêu chúng tiêu sáng quạt thiện thà chẳng tác ban mà dẫn nó quạt bạch cắm chân đá bỏ quạt mùi và prasna đại để chú giọt bàn thưa ní bàn phơi ao chấm tiêu sai nước cốt nhẹ lùn và cam chân đá tiếc niềng đại luộc tại chuẩn bực chuẩn nghề tại lấy niềng bài từ chia ao crab quay một cung từ bình đại niềng vô tha để chú giọt luộc tại chỉ bao mà ra để khăn ông tiền bỏ niềng lấy niềng cua tại prom từ tu nhiều và chân tiêu sáng dù bị ạp tình này tự xin nâng có prom tự tu dọc để chùa mẹ kia chứ xoa mày bà chân rừng nâng chọc trầm bần hẳn ná bà chọc đòi sân khai khai ngày nâng được